Ӕстӕсӕм январӕй ковиды ныхмӕ вакцинаци райдыдта Мӕздӕджы районы дӕр. Прививкӕйы размӕ хъӕуы дохтыры ӕркаст ацӕуын. Кӕд адӕймаджы ӕнӕниздзинады бӕрӕггӕнӕнтӕ зӕрдӕхсаинаг не сты, уӕд ын прививкӕ скӕнынӕн бар ис. Фыццаг райсын, райсынц вакцинӕйы иу хай, дыууӕ къуырийы фӕстӕ та йӕ дыккаг. Уыцы рӕстӕг дохтыртӕ фӕкӕсынц пациенты ӕнӕниздзинадмӕ. Иу бонмӕ Мӕздӕджы районы прививкӕтӕ скӕнынц 70 адӕймагӕн. Абоны онг вакцинацийы фыццаг хай скодтой 1290 адӕймагӕн, дыууӕ хайы дӕр чи ацыд, уыдоны нымӕц та ныридӕгӕн у 737. Поначалу, январь-февраль месяц, конечно же, пациенты очень недоверчиво относились к этой вакцинации, потому что даже в средствах массовой информации было очень много негатива по поводу этих вакцин. Но после того, как мы провели беседу с жителями сельских поселений, с представителями там, Моздокского района, главами администрации, мы донесли до пациента всю важность, необходимость и безопасность данной вакцины. И на данный момент, в последнее время мы заметили, что количество пациентов, которые желают произвести эту вакцинацию, стало намного больше. Вакцинаци у барвӕндон хъуыддаг. 18 азы кӕуыл сӕххӕст, уыдонӕн сӕ бон у прививкӕтӕ скӕнын. Хи ныффыссӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы руаджы, колл-центрмӕ бадзургӕйӕ кӕнӕ бынӕттон поликлиникӕйы регистратурӕйы. Уый фӕстӕ адӕймаг райсы талон прививкӕ скӕныны бон ӕмӕ рӕстӕгимӕ. Вӕййы дзы фыст дохтыры ном дӕр.